My name is Honoriel and welcome to my channel. Here we do reactions mostly on BL and GL content and mostly from Asian countries. Yeah, I know, the sun is shining because we are nearing the midnight sun time, people. Like we have 17, 18 hours of sunshine right now where I live. It's the best time, But it also means that sometimes I just don't feel like filming in the evenings. I just want to, enjoy the sunshine, be outside, because I know in a few months there will be absolutely no sunshine for a few months. So sorry for all of you who waits on like stuff. It's just I've been warning you for months that it's gonna slow down, it's gonna be weird, it's gonna be, stuff. But this show is one of my favorites. So we're watching it almost when it was released, like an hour after it was released. And it's Triage. Because, yeah, it's so good. It's funny, like the two doctor shows, this and Doctor I'm Coming for Soul, are probably by the shows that are actually running right now that I'm watching. These two are my favorites of the ones that is like, running. These are this one and Doctor I'm Coming for Soul are the two ones that I'm like, oh my god, it's released. I need to watch it right now. Right now. I can't wait. So Monday and Wednesdays, they are like, yeah, I need to watch it. Then I might be slow on editing, but I'm watching it when it's released. So what happened last time? I can't remember the doctor's name again. Tul? Tin? Who is Tul and who is Tin? I know their names are Tul and Tin, but I can't remember who is who. As normal. Nothing changed there. But the doctor, I think that is Tin. Now I feel like bingo or nope. Don't know. Let's see when we get into the episode. He got a lot closer to the student. Might be Tul or Thin. Anyway, and at the end he got this like weird epiphany that he has to break up the student and the student girlfriend, who is in this version a real piece of work. I don't really like how they changed her character because, yeah, not a very good women representation there. In the book, she's a lot more, you feel a lot more for her. Here, yeah, I don't have any good words. I mean, I know she's in a shitty situation, like, she's doing everything she can, and I don't want to, women are always drawing the shortest straw, and she's just trying to save her mom and herself and her house and, all of that. But yeah. That is a change I'm not that big of a fan of from the book. But I won't spoil the book for you. I'm just gonna say that she's a different character in the book, and I like that version more. But yeah, here we are. So yeah, the doctor comes to this conclusion that he needs to break them up to fix everything. In my mind, it would be a lot smarter to save the girl's mom, because we know she's a victim of the organ harvesting that they also discovered, like really discovered last episode. And the female doctor was killed, and yeah, there was a lot going on last episode. But the doctors managed to save Rit, which was nice.
But yeah, in the end, he decided he needed more time with the students. So he's gonna try and wake up a week earlier, like several days earlier. He knows that he will have more trouble remembering what is happening, but he's gonna try. So yeah. And this is where I can't say we have official guidelines. So I don't have a picture to show you, which I normally do in other reactions, because we don't have official guidelines. But trial and error has taught me that I can't have too long of a clip from one of the parts. It's not, when it's on YouTube, it doesn't have parts. But when it was aired, it had parts, and you can see the parts. So I can't have too long of a clip from one of the parts. I need to chop it up a little bit in each part. I can't show more than around 49-ish, 49-50%-ish of the episode, or it will be blocked. Yeah, trial and error. It took me a few tries, but we got there. So on YouTube, I need to chop this up. I am sorry. Otherwise it will be blocked in an instant. I can't get it up to you. I will put my full-length reaction on Patreon. It might take me an hour or two after the YouTube version because I need to do a little bit more stuff. You think that would be faster, but I need to render that to compress it a little bit more than YouTube. And that takes a bit because I have a very slow computer. I will upgrade my computer someday. So yeah, on my Patreon, you will have my full reaction. If I get this up tonight or tomorrow on the 31st, don't join my Patreon. Wait until Wednesday, people. Wednesday is the day you should join my Patreon. On the 1st. Don't join now. Don't. Please don't. I don't want you to. Join on the 1st, because Patreon, if you join today, will take money today and then again on the 1st. So please join on the 1st of the month. If you don't want to, give me more money, but yeah, don't. I will just feel bad. So join on the 1st. You can wait a few days to watch the full reaction. Probably. Yeah. Okay, that was all I had for the beginning of this. Let's dive in and see where we're heading this time. So yeah, this is not how it works in the book, I think. Because that is one of the few things that they actually explain in the book. Because Jinta isn't there to explain things to him. He has to figure it out himself. But I like the edition of Jinta. It makes sense. ติวดึกหรอหมอตีนครับอยากกินอะไรก็บอกนะขอบคุณครับใช่สิ่งที่ผมลืมคือต้นผมกลับมาในเวลานี้เพื่อช่วยเขาแต่ยังไงวะ But you have more days now. You could start earlier. ช่วยแม่ใหม่กับลินให้รอดเพื่อมาเปิดโปงอาจารย์ศักดิ์ Oh, และอย่างที่สอง he realized that as well. ตอนต้องรอดเพื่อมารักกับพี่ Does he really have to fall in love with you? ตอนนั้นผมคิดวิธีแก้ปัญหารักสามเศร้าแบบนี้จริงเหรอวะ Yeah. Did you realize that was kind of ridiculous? ใครมันจะมาชอบวะเพราะลูกเนี่ยผมมีเวลาเป็นอาทิตย์ตินใช่ครับปกติวิชาเสรีเนี่ยมันต้องเป็นวิชาอะไรที่แบบเรียนง่ายๆอย่างกีฬาหรืออะไรที่มันได้เกรดง่ายๆไม่ใช่เหรอจ๊ะพอดีผมสนใจด้วยอะครับแล้วก็เผื่อไว้ตรวจพวกคุณหมอขี้โกงอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้ยขยันเรียนจริงๆเลยนะเราครับ
ก็หมอนะ จะไปเหมือนไอเด็กที่กำลังจะเรียนจบแต่ยังไม่มีอะไรดีสักตัวเลย อ๋อ พี่ติวให้ได้นะถ้าให้พี่ติวพี่พอเก่งข้อสอบได้เลยอะเพราะว่าเคยเรียนมาแล้ว พอจำได้อยู่ครับ ไม่เป็นไร ผมอ่านเองได้ ขอบคุณ Yeah. นะจ๊ะน้องตีน อุตส่าห์มาเยี่ยมนะ ผมต่างหากครับที่ต้องขอบคุณนะโอนะแป้ง อุตส่าห์เลี้ยงข้าวผมอร่อยมากๆเลยครับ ยังไงก็แวะมาเยี่ยมกันอีกนะ Maybe you should warn Rick about the exam. ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ That, งั้น you know, so วัน he นี้ผม doesn't. ขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเคลูก โอนะแป้ง โชคดี So he's got caught cheating. ต้อนที่ไปก่อนนะ ครับ ตอน สวัสดีพี่เขาสิลูก Because, yeah, Toll needs a whipping because he cheated last time and สวัสดีครับ he's been super arrogant and super, you know, rich kitty. And he needs a wake up call. อะไรของลูกเนี่ยทำไมดูเย็นชากับพี่เขาจังเลย ก็ไม่สนิทอะแม่ อีกอย่างนะ ลูกจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยไปเที่ยวกับมันตอนไหน ใครวะ เขาเป็นลูกเพื่อนแม่กูเองอะเคยเจอกันแค่ตอนเด็กๆ จู่ๆแม่งก็มาอาสาติวสอบให้ กูก็เลยไม่ไว้ใจแม่ง เฮ้ย กูว่ามาหลอกเก็บเงินเราทีหลังแน่ ๆ เลยมึง No. พี่คนนี้อะน่ารักดีนะมึง He's a doctor. I don't think he needs your money, you know? ผมชวนเพื่อนมาติวเพิ่มนะ พอดีว่ามันอยากจะติวด้วยอะ ใช่ค่ะเอ้ย เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าคะเฮ้ย สลิดดอกอีวอกคิดได้เมื่อไหร่ งั้นเดี๋ยวพี่ไปซีล็อกชีทเพิ่มอีก 2 ชุดแล้วกันนะครับ พอดีพี่เตรียมชีทมาแค่ชุดเดียวอะไม่รู้ว่ามีเพื่อนมาด้วย พอดีว่ามีอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ Right. เชี่ยลิศตางบอดยังไงวะ หาเอ้ย โหเชี่ยเอ้ย Oh no, it wasn't Rick. ไอเชี่ยเปิดตัวอย่างอลังการเลยมึงท่าอย่างสวยเลย มึงไม่ลองไปหลักขายลูกตามึงอะให้มันดูอีนิดอะมันจะได้มี3ลูกตาเลยนะหรือไม่มึงก็ขายขนาดน้อย มาลิศเดี๋ยวพี่ช่วย ครับ เรารู้จักกันด้วยเหรอครับ พี่ได้ยินเพื่อนเรียกน้องแบบนั้นนะอ่ะ ขอบคุณนะครับ อะไรนะ มันตลกตรงไหนล่ะครับ พี่ว่าพวกน้องไม่ควรพูดกับเพื่อนแบบนั้นเลยนะ Yeah, no, he's not gonna tutor you. ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะคะ เราก็แค่พูดกันเล่น ๆ เองอะ I wouldn't tutor them. พวกน้องคิดจริงๆอะครับ ว่าสิ่งที่น้องพูดอะเพื่อนเขาไม่รู้ พูดเสียๆหายๆกับเพื่อนแบบนั้นอะฟ้องน้องได้นะ มึงกูไม่ติวแล้วนะคะวันเนี้ยอี เฮ้ย บิมปะ เฮ้ยมึงเดี๋ยวก่อนดิวะ เฮ้ย เดี๋ยวกูไปดูพวกมันก่อน Yeah, but you're driving him to suicide, so. เดี๋ยวต้อน เราก็น่าจะห้ามเพื่อนบ้างนะทำไมปล่อยให้เพื่อนพูดแบบนั้นนะ Mm-hmm. ต้อนฟังพี่ก่อน เราไม่มีทางรู้เลยนะต้อนสิ่งที่เราพูดไปอ่ะมันจะกระทบจิตใจเพื่อนขนาดไหนอ่ะ ถ้าพี่จะมาช็อตผมอะผมเอาแค่ชี้แล้วก็ไปอ่านเองก็ได้นะ เดี๋ยว ลืมไปแล้วเหรอ ที่เรามาติวกันวันเนี้ยก็อยากให้เสือดำปลอดภัยนะ Yeah, do you remember now ก่อนห that? น้านี้มันก็ขโมยไอเดียโปรเจกต์ของผมไป ขโมยไปประกวดจนได้รางวัล ผมแค่คิดว่าถ้า
ผมชนะโครงการเนี่ยชีวิตผมกับแม่ก็คงจะดีขึ้น แต่พวกมันก็ทำพังหมด หลังจากที่เราได้ทำการสำรวจเกษตรกรภายในจังหวัดเราก็พบว่าคุณลุงคุณป้าเกษตรกรให้ความสนใจและยินดีที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อการเกษตรมากขึ้น พี่ติ้งสวัสดีพี่ แล้วพี่หาพวกผมเจอได้ไงเนี่ย ตามมาจากงานน่ะ โทษทีนะพี่ไม่ได้บอกก่อนว่าไม่ติวแล้ววันเนี้ย เออ อันนี้มันงานอะไรวะอาร์ต อ๋อ งานยังสตาร์ทอัพอ่ะพี่ ก็เป็นงานที่มหาลัยของเราอ่ะ ร่วมมือกับนายทุนใหญ่ๆแล้วซึ่งถ้าโปรเจกต์ของเราผ่านอ่ะ เราก็จะได้เงินในส่วนเนี้ยไปพัฒนาโปรเจกต์ต่อครับ มึง กูว่านะ ทีมเราเนี่ยพร้อมที่สุดแล้วว่ะมึงดูทีมอื่นนะ มีแต่ไอเดีย ไม่มีโปรดักต์อะไรสักอย่างเลย อาจารย์นงเยาจะได้ให้เราผ่านวิชานี้สักที งานนี้ต้องขอบใจลิศมันด้วย จริงว่ะ เอาละครับขั้นต่อไปนะครับ เราจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับ ได้ยินคำถามกับเจ้าของโครงการนะครับ ซึ่งแน่นอนครับทุกคำถามของท่านนะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินของคณะกรรมการใครมีคำถามไหมครับ Did you steal the product from Rit? Mm-hmm. ใครมีคำถามไหมครับ เชิญถามคำถามได้เลยครับก่อนนะครับ ขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป ต้นจะโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ย ถ้าผมช่วยให้งานพรีเซนต์ผ่านไปได้ด้วยดี ลิศก็อาจจะเฟลจนทำร้ายตัวเองอีก ผมควรทำไงดีวะเนี่ย โปรเจกต์นี้ทีมของเราได้คิดขึ้นมาเองครับ No, you didn't. และเราก็เข้าใจถึงปัญหา ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของกลุ่มเป้าหมายดีครับ ซึ่งทางทีมของเราคิดว่า ในส่วนของเรื่องนี้ สามารถขอความร่วมมือจากบริษัทอินเทอร์เน็ตทำเป็นโครงการ CSR ได้ครับ มีใครจะถามคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ตั้งคำถามมากดโกรธได้เลยนะ ผมพร้อมตอบทุกคำถาม ขอเสียงปรบมือด้วยครับ Why? Like, I don't like him. I hate this version of him. พี่ปล่อยผม ปล่อย ผมบอกให้ปล่อยไงพี่ ปล่อยดิน้องใจเย็นก่อนดิวะ ใจเย็นก่อน เฮ้ยต้น เป็นเหี้ยอะไรลิศ ต้นยา ทำไมมึงต้องมาหักหน้ากูกลางงานแบบนี้ด้วย หน้ากลางงานนั่นเหรอ Because you stole his ข idea. โมยงานกูไปอ่ะ กูก็เลยอยากมาดู ว่ามึงเอางานกูปู้ยี่ปู้ยามขนาดไหนอ่ะ ใครขโมยงานมึง มึงนั่นแหละที่ออกจากกลุ่มพวกกูไปเอง แล้วก็เทงานให้พวกกูทำเนี่ย ออกจากกลุ่มงั้นเหรอมึงนั่นแหละ ตอนที่กูเสนอไอเดียมึงอ่ะ กูก็บอกกับมึงแล้วไงว่ากูอยากทำงานนี้ให้กับที่บ้านอ่ะพี่ต้นพี่อาร์ตมึงกับกูเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอะ You guys sucks. ทำไมมึงหักหลังกูแบบนี้วะ Yeah. ฮะ เพราะว่ากูจนกับพวกมึงใช่ไหม มึงก็เลยคิดว่าจะทำอะไรกับกูก็ได้งั้นเหรอ ฮะ ใช่ไหม เพ้อเหี้ยอะไร มึงเลิกทำตัวเหมือนตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำได้ละ Well, he is. You bullied him. พอของมึงอ่ะ จะไปไหนก็ไป กูไม่ไป นี่มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอวะ เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ยมึงเชี่ยลินเฮ้ยมึงเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยโอ้ยเชี่ยวิน แม่ง มึงเข้ามาเองนุ้ย That dude really sucks. เป็นไรบ้างไหนดูดิ โอ้ยเชย ไหนพี่ดูหน่อยน่าจะต้องเย็บอะ
ไปเดี๋ยวไปโรงพยาบาลดีกว่า งั้นก็ไปรถผม ไปลุกอึ๊บไม่ต้องเป็นห่วงนะต้น เดี๋ยวอาร์ตเย็บแผลเสร็จก็ไม่เป็นไรแล้วแหละ ครับ อ้าวพี่ติน เดีย เดียมาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งไปอิเล็กทีฟที่อื่นกลับมาค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ Okay, that was Triage, episode 7. Ended very abruptly, and no preview. And who was the girl who came at the end? Have you seen her before? No, I don't think so. Toll seems to be, almost jealous. Someone needs to slap Win. Toll and Art, you are better people than this. I don't like this version of you. Get your shit together. Be nice to Rit. Rit is a very nice boy. I don't know. I didn't like these loops because Tool and Art were douchebags, and I like Tool and Art in normal cases, but they were douchier than douchebags. But I think that was one of the things that attracts me to this series, that they're very human humans, if you get what I mean. Nobody's perfect. People have bad days, good... Yeah. Toll is a teenager or a young adult. He is douchey. He makes mistakes. He's, They're humans. Thin judged Tool for, what was it, 3 episodes to be a drunk driver, when in reality he wasn't. Because, yeah. They all have flaws. They're human beings. They're not paper-cut perfect. And that makes them great characters with depth. Some episodes you love Toll, because he seems like a sweetheart. And this episode, you kind of hate him. Because he was a douchebag. Okay, he's nice to cats. He gets plus points. But he's arrogant. He cuts corners. He bullies. He's... But you also have seen a sweet side of him in other episodes. So I know he has better qualities. I know. But yeah, I like that. He is a human being. He's not perfect. We didn't get to see much about the transplant thing, but we got to see a bit more about Tull and Thin and trying to establish a relationship. And we haven't... This is the first episode we end where we haven't restarted the loop yet. We are on day... He still has 5 days before the death of Tull. There are a lot of days left. But I think this is the first time where we didn't have a single restart of the loop. And we didn't end on a new restart. We ended in the middle of a loop. Interesting. I don't think it's gonna be the last one. I don't know what I'm basing that on, because I don't remember. I remember most of the book when I see it, but I don't remember. Don't think this is gonna be the last one. I think, yeah, because we're on episode 7. I think this is a 12-part episode, so we're a little bit past the half point, but we still have a few more episodes. And if it's 14 episodes, we're just halfway. So I don't think this was the last one. But yeah, no. Even if I didn't like Toll in this episode, I still very much enjoyed the series because, yeah, as I said, the characters are human, and the more you see them, the more you weave this thread in these loops, the more, yeah,
the more fascinating it gets, the deeper the characters get. And once again, I wish this series were bigger, but I get it because they release it 2 hours on YouTube. And they started from episode 3 because they know people had watched an illegal copy of it, episode 1 and 2. So they started on episode 3 to do this. Basically what they're doing is more or less, here, download it, put it up on an illegal site and watch it illegally. That's basically what they're telling us to do, because I mean they know people won't watch it because not everybody's awake or free during these hours that they release it. So I mean, they basically released it so someone can pirate it. I can't see how they don't get that. They have to know that when they did this kind of release schedule. So I get that this is not blowing up as it should, because not a lot of, I mean, there are people who don't know about the sites where you can watch this illegally. There are people who don't feel comfortable with it. There are, I watch it legally when I react to it. Like, I have an alarm on my phone and I make sure I'm at home and free so I can watch it legally. But I live in a country where when this is released, it's 6 p.m. in the evening. So, I eat dinner and I watch this. That's what I do. But I live in Europe. I have that possibility. I don't know, like in the States, it's got to be early in the morning or in the midnight or like something like that, around midnight for most of them when this is released. So yeah, and it's a weekday, so I know like everybody can't watch it. I get it. So I get why it's not bigger, but it should be, because it's brilliant. It's freaking brilliant. I love it. I just wish it was, more people could really realize how good of a storytelling this is, because it really, really is. Okay, I guess we're gonna have to wait a week until we find out who there is and what's gonna happen the rest of this loop, because as I said, we kind of saw 2 days of 7 days. So we're probably gonna see the rest of the days later. I'm feeling that, they're gonna speed up the end of the loop because we've seen that part of it so many times. But they're gonna drag out the beginning of this loop a little bit more because these are the days we haven't seen before. Oh, what was that? The days of our lives. Oh God. But yeah, okay. I will talk to you next week. Bye.